Muqlet tura, yir ifassen ad ten-igezzem Ṛebbi. Smesxen amkan-akini, axaṭer c'est un arrêt. C'est un arrêt. Alors, s anwi yettwajinin, ismesx amkan-akini. Ha. Bac akkenni, ma llan lɛibad ttrajin, bɣan ad rjun le bus ad d-iɛeddi, smesxen-t. Ha. Muqel tura ad igzem Ṛebbi ifassen i ixedmen akkagi. Ayɣer? Ayɣer bɣan ad reyḥen yimdanen? En attendant ad d-yaweḍ le bus, qu'est-ce que ça coûte? I win ara xedmen akkagi? Ha, atan l'arrêt ur d-ikeffi ara. L'arrêt, bien sûr, ur d-ikeffi ara. Ih.